Ce soir, il ne s'est pas couché. Il est debout. Devant lui, s'étend l'horizon de ses pensées. Derrière lui, s'éteint l'obscurité. Les ombres de son passé. Les ombres de son passé, des imprécations dans le vide. Sa mémoire qui chaque soir se vide. Derrière lui, c'est l'angoisse qui poisse, qui colle, qui pèse sur sa vie entre parenthèses. Alors le soir, c'est l'antisynthèse. Brouillon brouillé d'histoire sans fin, en vain dans le ressac, ressasse, en vrac, tout dans le même sac. Pourquoi tu pars? Qu'est-ce que je fais demain? Pas de thunes, insomnie. Combien? Trop cher, plus tard, demain, non, je t'aime encore, oui. D'accord, je comprends, c'est bien, c'est fini, encore, encore une clope, une ligne, un joint, c'est rien, ça craint, je t'aime. J'arrête demain, t'es où? Oui, d'accord, merci beaucoup, au revoir, hier, trop tard. Demain, trottoir, c'est la vie qui part, qui passe à grands coups de masse. Et quand il fait trop noir, trop cher est le prix du silex. Le complexe remplace l'espace. À la place, il se cloître. À sa place, se place le réflexe de savater la confiance, lui substituer la méfiance, l'indifférence et l'ennui. Le bonnet d'âne du gamin puni et les relents défaits du temps qui fuit. Mais tout ça c'est derrière lui. Derrière lui, s'efface la rue. Les impressions de déjà-vu, les désirs avortés, les fautes pas pardonnées, les idées asphyxiées et les actes manqués. Mais ce soir, il ne s'est pas couché. Car devant l'horizon de ses pensées, lentement se déplient les voiles du lointain. Car ce soir, il voit plus loin. Au-delà de son présent, au-delà des pressions et des silences oppressants, à présent, le présent lui présente une autre cadence. Il balance sa danse de transe dans le cortex. Plus de temps pour les Kleenex anti-ordonnance. L'imagination lance des coups de palme, rame à contre-courant et perce la valve. Voici que sonne la salve. Très vite, le silence n'est plus. Fini l'abstinence reclue. Aujourd'hui, c'est l'orgie. Dans son esprit surgit une tempête mentale. Aller-retour de pensées, de bouts de mots, de visions en haillons sur le pont des ferles des vagues. Ça tonne, cartonne, file en zigzag, déboulonne les carcans, vitriole les carcasses, cavale, pédale, dévale les vallées, descend dans les viscères, désincarcère les cellules, gobe les globules, ça roule, boule, déboule de bâbord à tribord alors. Il vacille, mais ne flanche pas, car comme il dit, son but, c'est de pas rester terre par, donc il s'accroche. Une mutinerie s'approche. Mais au cœur de son cœur, la peur se meurt. Donc la matière grise change de couleur. Rouge, jaune, vert, azur, pastel explose en étincelles. Du limbique au reptilien, il s'empare du vaisseau sanguin, il déboîte dans l'univers. C'est Gulliver, il taloche ses fantoches sans anicroche et décroche la double croche. Do, ré, mi, fa, sol, la, si, il sidère le sidéral et d'un coup de pioche, il abolit sa pierre tombale. Il traverse les étoiles, pulvérise les météores, fait des phoques à la mort, il rit, pleure, adore, déteste, nord, sud, est, ouest, passé, présent, futur. Que s'ouvrent les écluses, terminer les excuses et l'espoir au fond de l'eau. Son âme, c'est Michelangelo. Son cœur est la chapelle Sixtine. À grands coups de pinceau, il se redessine. Il n'y a plus de barricade dans son cerveau. Aujourd'hui, il a pareil. Aujourd'hui, il fait beau dans l'horizon de ses pensées, le temps perdu. C'est du passé. Ce soir, il ne s'est pas couché. Sur l'océan de ses pensées, il a embarqué. Son esquif est fragile, mais c'est kiff-kiff que de rester sur la berge, donc pas de gamberge. Il esquive les rivets qui aux rives le rivet et prend le large. Et sous l'orage qui le submerge, il sent parfois son corps tangué. Sous le roulis, roulé, altourni comme Tanguy cent fois, il a voulu rentrer, couler, laisser aller ses mains usées. Mais il résiste, insiste, persiste, existe, parce que demain c'est toujours demain, un incertain destin qui jamais à rien ne tient. Alors qu'entre vents et marées, entre rêves et réalités, entre les doutes qui assaillent et son armure qui s'émaille, il est debout et fatigué, mais il ne s'est pas couché.